أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. To sukkuru maraja mappuji ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Addampe-rampeta, sikkiri'ta lokka ri Puang Allah Ta'ala, saisani tanrang asukkuruketta lokka ri Puang Allah Ta'ala. Lebbi-lebbi paha engkaki pasilennerengngi aga nasuroangngi Puang Allah Ta'ala. Papole riasengnge assompang lokka ri Puang Allah Ta'ala. Sebagai bentuk makkeda engka tongengngi mappitangngi, mengakuiwi, mengaku tongekki makkedaki ataki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa pappasalama ikiringengngi lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nabi iya engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ritanggungngi Nabitta lise surugana Puang Allah Ta'ala. Tapi bukan berarti ditanggungngi Nabitta lise suruga makkuttu-kuttuni papole pakkasiang. Justru de baja-bajang addafiretta idi umma'na bateta papole pakkasiang, padahal de gaga jaminatta, ketimbang Nabitta tau ijaming lise suruga, naiyakia temmaka-maka batena papole riasengnge pakkasiang. Sining tomatoakki silessureng lebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi'e narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surah Al-Baqarah ayat 89. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa minan nas," ada sebagian manusia, engka tu tau, "may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir," mengaku makkeda mateppe'ka iyya lao ri Puang Allah Ta'ala, mateppe'ka ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma hum bimu'minin," padahal sitongeng-tongenna tennia pato mateppe'. "Yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun." Yukhadi'unallah. Melo'i bengngo-bengngoangngi Puang Allah Ta'ala. Melo'i belle-belle Puang Allah Ta'ala. Massahada mangaku alena makkeda selleng, yukhadi'unallah. "Wa ma yakhda'una illa anfusahum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, na degaga nabelle-belle, degaga napaddonggo-donggo, illa anfusahum. Massangadinna alenami nabengngo-bengngoang. Ye, alenami napaddonggo-donggo. "Wa ma yash'urun." Mereka tidak sadar. De namainge makkeda iyaro rogi, alena mato rogi. Degaga sikali cemua arogingenna Puang Allah Ta'ala narekko de to massompa. De to gaga roginna sikali cemua padatta selleng, padatta to mateppe, narekko engka seji selletta mengakuni selleng tapi depa napajokka sellengnge. Degaga rogitta mo idi. Ye, tinggal rogi, alena mo rogi. Alena mato rogi. Wa ma yash'urun, mereka itu tidak sadar. Nah, narampeni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, sebagai ukuran, salah satu ukuran, bukan satu-satunya ukuran yang bisa kita jadikan rujukan, makkeda aga na pale tanranna ku mangakuki mateppe lokka ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah At-Taubah ayat 18. "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Innama ya'muru masajidallah. Majeppunna tau engkae makmurkangngi masiji'na Puang Allah Ta'ala. Jadi ku makkedaki memakmurkan, maluanni bettuanna. To tudang-tudang ku puraki massempajang, mengkalinga ceramah, itu bagian dari memakmurkan masjid. Sumbangatta memakmurkan masjid, nasaba pada ipagellori masiji e. Ya. To tudang-tudang maddeppungeng, pikkiri-pikkiriki makkeda aga si kegiatan makanja ipigau, Aganna si masiji'ta magello ibangung, aganna si melo ipadecengi, itu termasuk juga bagian dari memakmurkan masjid. Nah, jadi termasuk nih ya, engkaki tudang-tudang memakmurkan masjid. Nasaba aga na kira-kira purata massempajang lennye manengi, itu pa masino-sino tu masiji e. Dena makmur asenna. Orang sekarang berlomba-lomba mempercantik masjid, itaro makanja masiji e. Ya ku ite keadaannya makkukkue, egana je masiji, na dena masolang isolangi si. Iya, depa na masolang ibongkar si. Isellesi. Talle gellona tehilena, degaga reppa-reppa ibongkar si. Nasaba majati naita. Selalu ingin memperbaharui dari segi bangunan fisik. Tapi jarang kita berpikir, makkeda aga ji wedding ipigau kira-kira. Na wedding makmur masijina Puang Allah Ta'ala. Ada satu gebrakan misalnya, tapi mungkin jarang pengurus mulai-mulai. Tegena. Uang yang masuk digunakan sepenuhnya untuk kesejahteraan jamaah. Kesejahteraan jamaah. Tegani kua. De nengka nasalaiwi iyaro kulkas e, masadiki kulkas. Minuman-minuman. Makkedai, "Cappu, Ustaz." Namagi je kucappui, natanya tu duita. Kan niatta massumbang lo mettoki mappanreangi. Ya kan? Coba nih gare, seandainya engka kulkas, ciddi kuro, ciddi tu kuro, penno minuman ilaleng. Penno anakku. Yakin nih? Penno anak. Magi na degaga lalo tama masiji, namo golla-golla de to gaga. Itu carana lo gettengi anak kira-kira tama masiji e. Degaga pattarekna. Bahkan salah satu yang bisa mendapatkan zakat adalah wal muallafati qulubuhum. Orang yang masih lemah imannya. Orang baru masuk Islam, termasuk anak-anak. Itu masih muallafati qulubuhum, mereka masih lemah. Depa nissengngi makkeda tegi ji monro gellona yasengnge selleng. Mereka belum paham itu. Maka minimal dulu dia cinta masjid. Idi mi tau manenni pake makkuro duita. Iya mi bawang engka kubayanganna panitiae, engka sidi maddeppungeng 100 juta. Siaga bessi nakenna, siaga semmeng nakenna, siaga kessi, siaga batu, siaga tehele. Makkumiro engka ku pemikirannya. Tapi kita tidak memikirkan bagaimana menarik orang sebanyak-banyaknya masuk ke masjid. Iya. Kan? Innama ya'muru masajidallah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man amana billahi wal yaumil akhir." Jadi orang yang memakmurkan masjid, memikirkan kemakmuran masjid, berarti makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man amana billahi wal yaumil akhir." Toddoni, tau magellomi tu teppe'na lokka ri Puang Allah Ta'ala, magellomi keyakinanna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi salah satu tanrang, tanrang makkeda tau magello teppe'na, mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, mateppe' ri esso ri munri, narekko berusahai makmurkangngi masiji. Makkedaki mammaulu mokki, Ustaz, mammiraje mokki, satu kali satu tahun, ya kan? Alhamdulillah idi, nasaba engkana ciceng siminggu, ya kan? Pengajiatta. Tapi masjid belum bergerak seperti ini secara keseluruhan, depa. Ya. Depa yulle kedo mako. Mohon maaf, taparajeng adampe di. Taparajeng adampe. Mungkin kita berpikir, makkeda engka ditama. Apa salahnya? Mohon maaf, bahasa yang saya pakai, apa salahnya? Engka tajengngi kurao kompe-kompe, dos, engka beppa lise'na dua, uwai ciddi. Matu ku massuki. Supaya tidak mengganggu ketenangan aja, na mattengngangi pengajian dibagi. Apa ganggu tu ero? Passadiani bawa kurao sumpangnge, makkeda nigi-nigi matu massu, silahkan ambil. Toh? Marakkoni cigerro e. Ye, mangingini mattajeng, maluasettoni, malupuki. Gaga. Kan seddi mana patare ro, korejeng adampe. Ye. Atau mungkin orang-orang kaya di kampung kita. Iya, ku memang melo i memakmurkan masjid. Apa silonjo-lonjo lifa e kurao. Aja nih miku engka pemilihan anggota dewan, apa engka lifa melo ya bagi. Coba nih gare, tau sogi e. Tegana wettu kira-kira. Coba bayangkan, man dalla ala khairin falahu ajru misla fa'ili. Nigi-nigi jellokengngi tauwe deceng, niga renrengngi tauwe ku decengnge, naruntu'i appala pada-pada appalana to mappigau e. Coba bayangkan, ku gara-gara lipa silampa, yabberang. Na iyaro nassilalengnge natappa macenning atinna lokka ku masiji e, coba bayangkan. Gara-gara lipa mi silampa. Iya. Daripada, mohon maaf, natitani je gare, boy, de nasedding issengngi makkeda ganna pi je masigi ta melo jama. Coba. Tacoba mi gare tatangngan. Iyana to, saya orang pendatang, na seandainya saya di posisi sebagai pengurus, pusat tangnga ka usedding makkeda aganna bigi melo ijama. Maka engka di maddeppungeng, kan de naparellu ilaporka ku KPK. De naparellu iparessa ku BPK. Ya, niga mi bawa, iumumkan mi. Minggu ini pengeluaran masjid kita 5 juta dengan rincian, apa senna, snack dos 1.000 bungkus. Lomi bawang mangkalinga jamaah. Saya rasa tidak protes. Makan-makan ini di manre. Ya. Jadi jangan kita berpikir hanya dalam bentuk fisiknya saja. Tetapi bagaimana kita menarik sebanyak-banyaknya orang datang ke masjid. Ya. Bahkan masjid, ya, mohon maaf, mebbui semacam pada lona aga senna. Onrong abbalu-balukeng. Ya, onrong abbalu-balukeng. Ya. Semacam koperasi, koperasi masjid. Dan hasilnya itu dikembalikan kepada jamaah. Iyanaro wassele'na matu, wassele'na abbalu-balukenna, gadde-gaddena masiji e, iya manaro yongkosoki yellingeng minuman na itaro ku kulkas e. Jadi, mungkin cicemi mamodala demi memakmurkan masjid kita. Nah, sini tamatakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala onna, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir, wa aqamas shalah wa ataz zakah." Tau engkae patettongi sempajanna, papolei, pigau'i, pasilennerengngi sempajanna, wa ataz zakah, napassu'i sekke'na waramparanna, wa lam yakhsya illallah. Dan orang yang magelloe teppe'na lokka ri Puang Allah Ta'ala, wa lam yakhsya illallah. Mereka itu tidak takut, melainkan hanya takutnya kepada Allah. Jadi, ero salah satu ukuranna, iya sangnge tau magello teppe'na, de gaga nitau massangadinna kumi bawa Puang Allah Ta'ala mitau. Magi na magattiki madde, de tonro pengajian. Mitau'i, ajakkammai engka to melo melli, na de gaga pabbalu'e. Berarti mitau'i ko balu-baluna. Mitau'i ko pangellie. Magi na pari-pari madde, oh, de napura manre, mitau ladde kuattanna. Nama biasa mu mappuasa. Hanya gara-gara pengajian mi bawa maghrib isya, de niulle pareng dufuna bawa palari lisu. Jama-jamatta, aktivitasta. Wih, ternyata melomi lesu bawa tuda-tuda menu kopi. Auzubillahi min zalik. Wa iza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Engka fakkamparanna Puang Allah Ta'ala. Macai Puang Allah Ta'ala narekko issengngi makkeda engka carana to madde. Itu teguran langsung dari Allah. Wa iza ra'au tijarah, iya ku mete balu-balu, nengngerangngi balu-baluna, nengngerangngi dangka-dangkangenna, nengngerangngi jama-jamanna, infaddu ilaiha, mereka lari ke sana. Wa tarakuka qa'ima, mereka meninggalkan engkau sementara engkau sedang berdiri untuk berceramah. Iyaro itegurkangngi, aga ji lo paddeki. Masa, mohon maaf, ciceng siminggu, wettutta sitengnga jang, na de munna yulle sisihkan untuk Puang Allah Ta'ala. Bukankah kalau kita duduk menunggu salat dengan salat berikutnya, kita dihitung seakan-akan kita sedang melaksanakan salat selama itu? Hah? Tei, mengkalinga toni ceramah, runtu tomi appala pada-padai na massempajang tuttuki antara maghrib isya. Iyaro alebbirenna ko to monro tudang. Wah, napangarunna iyaro setangnge luar biasa. Iyana to pura massempajang, ai. Pokokna kajili-jili mettoki ji melo madde, bisa makkeda aga, lesu ke ede to makai jama. Lesu tomi bawa tudang. Di pengaruhna setan luar biasa. Jadi makanya, mohon maaf, bahkan makkeda Nabitta, nigi-nigi pura massempajang wajib ku masiji'e mabbere jama, pura massempajang, leppe'i sempajanna, na de nasele onroanna. De nasele onroanna. Dalam artian minimal engka mukki laleng masiji. Toh? De nasele onroanna, de nasele masiji'e. Maka selama dia duduk, selama engka mopi ilalenna masiji'e, malaikat akan mendoakan, "Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu." Malaikat, Pak, melu doangi. "Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu." Eh, Puang, addampengengngi ro kasi. Amasei, Puang. Iya. Coba. Malaikat, Pak, melu doangengngi. Iya. Sedangkan ulama'na, tau panrita na melu doangi, tau sukkuru maraja. Na malaikat. Iya. Coba bayangkan. "Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu." Kira-kira dua kalimat ini kemungkinan diucapkan dalam waktu, dalam tempo 2 detik. Jadi kalau 1 menit, Seddi moi manne bawang tudang. 1 menit saja. Kita duduk. Dibagi 2 menit, maka kurang lebih 30 kali ucapan itu berulang dari mulut malaikat. Bekka 30, Pak. Iya. Siddimi manne. Magani ko sitengnga jang. Lisupi matu tettokeng kalkulator. Isi. De ulle teppa bilang. Iya. Coba bayangkan. Nah, terkadang pahala besar kita sia-siakan. Ifalabe-labe bawangi appalang marajae, ifapole jama-jama temmamukkae. Iya. Lisumi onna tudang, de tu gaga. Manuma ya kulle suki nangka tongeng mo bisnis tajaji. Iya masangka kulle subawami onna de to magaga. Iya kan? Hanya sebatas lisumi bawang manre. Nah, bukankah ku mabbicara kesehatan, makanja'mi tu narekko malupu-lupuki napaki manre. Ya, pa kebanyakan idi makkukue. Magi napa de mega rupanna lasa. 3/4 penyakit yang ada itu selalu sumbernya dari perut. Okko babboe, okko wettangnge monro apolengenna lasa. Jadi hampir 3/4 penyakit itu semua sumbernya di perut. Nasaba magai? De'pa nalobbangi liserisi. Ya ku engka karung. Karung. Tuli itambai, itambai, itambai lise'na malleppo mesa. Ya. Bang, bang motoro, bang oto, ikompa, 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 de nengka nassau. Malleppo, Pak, gangkana. Cau iye gettana. Ini kan elastis pada mi gettae. Jadi ya ku depa nalobbang, depa namalupu, depa napura yabbiang onna pura yanre onna ele, na iliserisi, ya mana naro mancaji lasa. Aja gara-gara lupuna mi bawa pakajili-jili lisu. Nah. Walam yakhsya illallah. Jadi yasengnge to mateppe degaga nitau massangadinna hanya kepada Allah. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin." Fa asa, mudah-mudahan. Iyaro onna to magelloe teppe'na lokka ri Puang Allah Ta'ala, nafigo'ni sempajanna, namakmurkanni masiji'na Puang Allah Ta'ala, nafessuni sekke'na waramparanna, ya. Kemudian dena gaga nitau massangadinna Puang Allah Ta'ala, fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Fa asa, dalam bahasa Arab itu, fa asa bermakna doa, mudah-mudahan, mamuare. Jadi Allah pakai kalimat mamuare, mudah-mudahan. Ayyakunu minal muhtadin. Orang itu mendapatkan golongan al-muhtadin, orang yang mendapatkan hidayah. Jadi ku makkutanaki pekko carana iruntu yasengnge hidayah, pa engka to salah paham. Magi de tassempajang, magi de talokka masiji'e, makkeda depi gaga hidayahna Puang Allah Ta'ala. Iye. Orang keliru. Nasappai hidayah ki saliweng, na makkeda onna Puang Allah Ta'ala, iyaro hidayah orang yang memakmurkan masjid. Iye. Aga pangessiki, aga pacenningi atitta di lokka mabbere jama. Pa iya tomi tu ji namanyameng, to lokka masiji ku mega-ega mokki. Ya ku ta'dua mi, ta'tellu. Aku tu kisah di. Apalagi narekko madarini sisappa. Contoh, deki gaga massempajang loro. Pas maghrib, teppa makkutana sahabat e. Tega siko lokka onna, de siko gaga. Paggetteng mana ya, ro? Paggetteng. Wah, naperhatikan anggota. Jadi masiri-siri ni de tellokka, apa teppa nasappa. Ini akkalebarakeng. Sekarang ini, saat kita berjamaah, sisappaki, Pak. Sisappaki, pasti taisseng. Ai, desi gaga madariku dau kurati sudu e. Iya. Apalagi ku tengnga matanra lai, desi gaga biasa tu monroi iya sujjadangi, desi gaga taunna. Maka nanti di hari kemudian kita juga akan saling mencari. Tabaraki yang ada apa, Pak? Iya. Itu fasilitas khusus nawerengngi matu Puang Allah Ta'ala, la yasyfa'u indahu illa bi izni. Engka matu wettunna nawerengngi Puang Allah Ta'ala memberikan syafaat dengan izin Allah. Lemmunga kira-kira nyawata, Pak? Niga mau missengi. Iyaro toliewai siabbere jamakeng, tamani suruga na depi aga. Pasti tasappa, Pak. Yakinni. Makkeda engka biasa, Puang, kasi tuli wewa sideppe. Misseng ladde tudangenna makkeda okkoro atu tuli monro tudang he. Okkoro seddena babang tiangnge tuli monro tudang. Magi depi gaga, Puang? Maka dengan izin Allah, silakan kau cari. Lokka musappai. Aga ngarega tu atassalanna. Namaneng ka depi natama suruga. Iya. Karena kita tidak bisa menjamin, walaupun tuli mabbere jama ini tidak tertutup kemungkinan engka atassalatta matu napaleppangi olo Puang Allah Ta'ala ri ranaka. Maka barakka'na bere jamata, magattiki iwata. Iya, magattiki iwata, magattiki newa, inengngerangi saji selletta, makkeda engka siabbere jama ka kupuatengi lokka. Hadirkan dia. Iya. Sini tamatakke silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tertarik dengan ayat yang dibaca imam kita tadi. Al-Qari'ah. Mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. Wekka tellu naulang Puang Allah Ta'ala Al-Qari'ah. Hari kiamat. Mal Qari'ah. Aga memeng iyaro yasengnge esso kiame. Wa ma adraka mal Qari'ah. Missegga? Akkutana Puang Allah Ta'ala, misseng memeng aga iyaro yasengnge esso kiame. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Iyaro yasengnge esso kiame naseng Puang Allah Ta'ala, manusia akan berterbangan bagaikan anai-anai, gunung akan berhamburan bagaikan kapas. Iya, pada aku. Iya, tuttu tabbarre-barre bulu e. Nah, ternyata bayangan kita tuli makkedaki de baja kiame. Hah? De baja. Belum saatnya, masih lama prosesnya hari kiamat. Ternyata, iya kuloki paham madecengi, hari kiamat itu tidak jauh, macawe ladde, Pak. Bagi individu per individu. Di? Pak, yasengnge kiamat, kullu man alaiha fan. Semua ciptaan akan binasa, akan hancur. Ya. Jadi, ku mabbicara kiamat ki, berarti iya manenna sewa-sewa ancuru'i. Nah, kiamat terdekat yang akan kita rasakan adalah al-maut, amateng, ajjaleng. Karena kenapa? Pada saat pole ajjalengnge, maka hancur, iya manessa yolo nita hancuru, tubutta yolo. Ampi tu de weddingngi ipabbenni siwenni duampenni. Secepatnya, diusahakan secepatnya. Bennengnge yulle ku mate ku subui, pura loro pa tabbawai. Mate ku loroi, paling lambat sebelum mangaribi tabbawai. Toh? Oh, ana madarini mabbenni siesso siwenni, pa depi gaga anakna. Icemmeni matu, mammulani massu baue. Karena kenapa? Itu sudah hancur, mappammulani hancur lise wettanna. Nisseng ladde Pak Usman, makkeda kutu pole jala, na deni taro es batu bale, wedding jaji bonyoi. Iya. Benro. Itulah yang akan terjadi dengan jasad kita ini. Ini akan hancur. Iya, fan. Pekerjaan hancur. Iya. Aja mau tabata, Pak. Apapun pekerjaan kita, kalau mate ki essoe, insya Allah segera akan dicarikan penggantinya. Aja mau tabata. Iya, de mo taparellu tapikkiriki ero, napikkiri mo tawe monri. Asal mate ki, Cina iselenge, isapar ki passelena. Nggak usah kita khawatir tentang itu. Keluarga akan hancur. Pege maksudna hancur, wedding jaji ku malolo-lolo mupa beneta, mallakke pema berarti hancurni ale benengetta ini. Labeki. Ya. Wijatta. Ya ku engka mo waramparang isalaingengngi, ya wedding mo kasi mattuju-tuju laleng. Magani ko degaga. Dia akan bisa jadi mereka, kehidupan mereka akan hancur. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Hendaklah kalian khawatir, itau laddeki, alitutui kasi, aja kamme engka wija musalai, dzurriyyatan dhi'afa, anak yang lemah. Iyanatu nampai, ya, parellu to engka cedde kasi aga-aga sale-salengeng wija. Masih mate ki bajana singade, de mo nakaria-ria manraro monro ku yawana jembatangnge, engka mo bola. Iye, dena nakararia, natoli lokka roko-roko ku tauwe, makkeda pajjama ka kasi, nasaba engka mo galunna isalaingengngi. Iye, pura mo ipassikola. Ya. Tapi iya ku dena magello persiapangnge, kullu man alaiha fan, semua akan hancur. Jadi makanya kiamat terdekat adalah kematian. Iye. Macawe, Pak. Mala bunga-bunga. Matu kullisuki, Pak. Pada lokkaki mangolo ku yolona cammingnge da. Iye. Lokkaki ku yolona cammingnge, nainappaki makkutana, "Hei, siaga mani kira-kira sesana?" Akkutanaki kuro cita ku cammingnge. Iye. Insya Allah, engka tu jawaban. Wedding jaji teppekkeng mette makkeda, "Ai, kuita-itai ubekku, kuita-itai isikku cappu toni, oliku makkafuru toni, tubukku bukku toni, ai, wedding jaji dena naliweng 5 taungnge." Toh? Minimal iyaro yolo napudakki. Nulle dena naliweng 5 taungnge. Ya. Jadi makanya, iya ko toli engngerammu iyaro, maka insya Allah, ipangessi tu aleta pigau, aga biji. Iya linota, Pak, mallebbi-lebbi ladde ni je bateta mappassadia. Wih, mengejar dunia semangat kita luar biasa. Mengejar dunia, semangat luar biasa. Tapi mengejar akhirat, ala kadarnya. Iya, ala kadarnya. Massumbangi ala kadarnya. Iya, ku urusan lino, kita selalu mau yang terbaik. Nih, melli oto, aku engka mo dina, tegi-tegi kaminang masoli atau nelli. Hah? Aku engka mo dina, tegi-tegi bola kaminang makanja, makkuro melo naebbu. Tapi ku akhirat, Pak, ala kadarnya. Engka tu kukka, 100 sebbu, 200 sebbu. Engkana tu. Hah? Urusan dunia kita tidak mau ketinggalan, selalu mau di depan. Malani bawa bensin, Pak, bensin solar. Melo laddeki makella-kella, idi melo monriolo. Di? Macai laddeki kungka bettaki. Manengka iko melo riolo, na iya ko diolo. Tapi coba gare ku masiji e. Macaiki ga ku nabettaki tau ettama. Kada elo muteria. Tak urusui. Kita tidak pernah merasa risih kalau terlambat ke masjid. Kita tidak pernah merasa risih kalau kita duduk di belakang. Tapi coba ni gare ku antriangnge. Macai laddeki, tersinggung laddeki ku kami mabbettaki na idi ko diolo. Iya, tapi urusan ibadah, mohon maaf. Tuli mappalabeki, kada iko na yolo. Iya, iko na yolo. Pemilihan anggota dewan, bennengnge termasuk ki calon. Melo laddeki idi menre nomorota. Tapi menre bang. Banna bawa yolo, Pak. Aja nana ima, Pak. Mitauki salama baca. Bang. Kami gak mau maca. Jaraki melo jokka, tuli makkeda iya tona biasa. Kira-kira lo toki ga makkuro? Kalau dalam hal pemilihan, pemilihan kepala desa, pemilihan anggota dewan, melo muki makkeda, aja ni di to macce, iyanaro biasa iya tonaro bawa menre pemeng. Tentu makkedaki, "Puah, silli-silli si." Iya si baru e. Mana kapa bangnge kasi degaga melo silli, lato-lato ni. Degaga melo silli, mohon maaf. Karena kenapa? Urusan ibadah kita tuli makkeda, "Leba yolo no." Monri baya. Iya. Urusan dunia kita selalu mau yang terbaik, tapi dalam urusan akhirat, taro na marionri. Iya. Taro na occi. Oh, mohon maaf. Iya. Nah, mabbicara amalaki, Pak. Kan makkeda lanjutanna ayat ero, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin." Al-Qari'ah mal Qari'ah wa ma adraka mal Qari'ah, yauma yakunun nasu kal farasyil mabtsus wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Ini konsep timbangannya Allah. Jadi aja mo tabata, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi narekko matane'mui decemmu daripada jamu, fahuwa fi isyatir radiyah. Engkau akan berada dalam kehidupan yang menyenangkan, yang engkau ridhoi. Engkau akan merasa nyaman, merasa damai nanti di sana. Wa amma man khaffat, iyami narekko maringengngi, fa ummuhu hawiyah. Nappa ko tu wedding tama ku hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, tisseng aga yaseng hawiyah? Narun hamiyah, api yang menyala-nyala, berkobar-kobar, liwe pellana. Nah, konsepnya onna, makkedami Puang Allah Ta'ala, assala matane'mi decemmu daripada jamu. Hah? Maka napodanni Nabitta, ye, "Ittaqullaha haitsuma kunta, watbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Takutlah kepada Allah di mana saja kamu berada." Ye. "Watbi'is sayyi'atal hasanah." Ya kupigauko atassalang, engngarang laloi, pigau laloko gatti deceng. Jadi, kira-kira aga konsepna ero? Magi nakkeda Nabitta, kupigauko ja, pigauko gatti deceng. Supaya kita pakai perkaliannya. "Man amila salihan falahu asyru amsali." Ye. Nigi-nigi pigau deceng, 10 tu pamale'na. "Wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mislaha." Iya kupigauko ja, siddimi tu pamale'na. Deceng 10, ja ciddi. Wekka 50 pigau deceng, wekka 50 to pigau ja. Nah, perhitungannya padai, seimbangi. Tegani monro, tassuruga to, taranaka to, mapsingegai. Iya kan? Ternyata pakai perkaliannya. 50 dikali 10, pak deceng. Menjadi 500. 50 dikali 1, pak ja. Berarti 50 nih. Pasti kurang nih, Pak. Nasaba iyaro amalata tabungatta, tabungan. Ya, itu tabungan, perbendaharaan kita nanti di hari kemudian, amal. Ya, maneng amalata mancaji tabungatta. Jata mancaji inrengngi matu resso ri munri, pakkuranna. Pasti kurang nih. 500 ikurangi 50, berarti engka mopa nasesa deceng 450. Nah, makkeda na Puang Allah Ta'ala, nakko matane'mu decemmu, suruga tawamu. Maka tersedih, Pak. Jadi makanya aja tamangingi pigau deceng, Pak. Jangan sampai kita menghalangi, makkeda depa kasi ulle lokka mabbere jama, depa ulle massempajang nasaba maderri mopa maccue-accue narekko engka mappabbitte. Maderri mopa mappaccinrola, makkeda paccue tokka silampa. Jangan justru gara-gara itu menghalangi engkau untuk berbuat baik. Nasaba mage rogi tongekki tu. Ya, ko kamu decetta engka tu matu napasitimbang Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri. Tapi jangan dijadikan alasan kemaksiatan yang engkau lakukan sehingga engkau tidak mau berbuat baik. Rogiki. Nappa natongenna lise ranakaki. Ya. Karena kenapa? Inremi mega. Degaga pappeke tane'na. Aku kamu pappeke tane'na, namuni ona singngega. Saro mofi. Saro mofi. Sini tomatoakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette siaga, Pak, natama? 19.08. Masih ada 6 pi menne. Iya. Sini tomatoakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi iyaro farellu ifamegai, kita harus pintar-pintar beribadah. Iya. Harus maccaki, Pak. Engka ibadah malemma ifapole, mega wassele'na. Nah, dalam hal urusan dunia kan makkutoki. Pasti sappaki, jamang aga ji wedding ijama, de'mo na maladde tiri fuse'e, to? De'mo to maladde poso, mega wassele. Nah, cobanna de naharakku mappabbunga duiki, magello jama-jama ero. Tonga, Pak? Cobanna de naharang, ya ku mappabbunga duiki, magello ladde jama-jama ero. Palope bawang modalana, Pak, namo. Maccatami bawang. Lari si sarona. Ye. Anakna mancaji indo si. Terlambat na waja, anakna mancaji indo. Cobanna de naharang. Magello ladde jama-jama, de natiri fuse'e, Pak. Iya. Tapi, nah, karena neccangi agamata, maka tidak boleh. Nasaba magai? Alangka masia-siana siabbuki. Iya. Tauwe kasi manrasa-rasa tiri puse'na. Na idi mi manre tatti puse'na. Iya. Islam menginginkan agama ini sama-sama nyaman. Iya. Jangan sampai idi manyameng masessa tau. Islam tidak menginginkan itu. Iya. Nah, jadi makanya kita harus pintar-pintar mencari kira-kira aga wedding ufigau, malemma ufigau, mega wassele'na. Nah, salah satu ayat onna nabacangengngekki silessurekku suro, Pak Imam, ya, makkedasi, "Idza jaa nasrullah." Takkala datang pertolongannya Allah. Ya. "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Dan engkau melihat manusia berbondong-bondong masuk ke dalam agamanya Allah, ke dalam agama Islam. Ya. "Fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir." Jadi langsung ni Puang Allah Ta'ala passuroki. Iyaro sikkiri ni luar ladde Puang Allah Ta'ala ipamigai. Fasabbih, perbanyaklah ucapan tasbihmu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bihamdi, perbanyak kalimat alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wastaghfirhu, perbanyak ucapan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Jadi tellu langsung nasuro Puang Allah Ta'ala ko. Nah, jadi dengan ucapan alhamdulillah, subhanallah 100 kali pagi, 100 kali sore. De tulle, Pak, ya ku duita melo tabbera. Appalanna ero 100 ekor unta. 30 kali 100, 3 miliar, Pak. Namu mega duita de tu tulle mabbelangi 3 miliar. Yakingi, Pak. Namu mega duita. Appalanna naro. Bennengnge makkedaki, "Wabbu mappallong ustaz, Pak, loka mega wassidekka." Siaga lo tassidekka? 100 abu. Ih, nattuda-tudami onna cinampe, 5 menne. Kue ele 5 menne kurawengngi 3 miliar angkena. Ih, magi na iya, manengka iya wega ro marajingnge lo ipapole. Nangka pale malemma. Nabbuni mappallong naseng nasaba melo mega nassidekkang. Siaga. Tengngerang-ngerangngi gare. Siaga maderri tassidekkang. Makkeda nalani ego ustaz kurang malangi 1 juta, 2 juta. Ih, miliar onna ero, Pak. Miliar. Ya kan? Magi na deni pito, iya malemmae, na mega wassele'na. Alhamdulillah, 100 di pagi, 100 di sore, bagaikan bersedekah 100 kuda fi sabilillah. Ih, 3 to miliar angkena. Ih, 6 ni miliar, nappi 10 menne. Coba. Kira-kira, Pak, ku 10 menne siaga ditulle runtu? Siaga ditulle runtu, Pak, ku lesuki benneng onaro mapperri-perriki lesu nasaba engka urusan. Engka bisnis melo ipajaji. Tulle ga runtu di ajenna na 3 miliar, 300 abu. Jamang aga kira-kira wedding assiciddangi na 300 abu assele'na dalam jangka 10 menit? Iya, aja na 3 miliar, 300 abu. Lesuki na deje gaga. Paling engkami pangelli ciddi dua, 5 sebbu ke sarona. Nah, Matengngangi manre nato lari si. Nato matinro-tinro colo mi nasappa. Awah. Kere-kere. Coba kere kulino, Pak. Iya. Colo mi nasappa, nato matinro-tinro natedduki. Pissing. Jadi makanya, Pak, kita harus pandai-pandai isappai. Aga malemma itu. Wih, wah, puna Ustaz mappallo, pallo kami menre Mekah, lo kalau ke umrah. Pole namita, ina macinna si kami memenre. Wih, 30 juta. Nangka pale malemma. Puraki massempajang subuh mabbere jama, onroni tudang. Aja tasale onrota. Assikkiriki, angajiki, angkalingaki ceramah, narapi ele. Ya. Terbit fajar, tette ennenna. Assempajang sunnani dua rakaat. Salat isyraq. Dua rakaat, dua rakaat mi, Pak. Ih, apalana haji dan umrah tammatan, tammatan, tammatan. Haji umrah sukku, sukku, sukku appalanna. He, de tona ni sale kampongnge. Kullokaki umrah, 10 sona. Sala jama-jamangngi monri. Cappu toni duit 30 juta. Nah, kan kita harus pandai-pandai mencari ibadah, malemma ipapole, maloppo wasilin. Jadi itu menjadi kesimpulan. Terima kasih banyak atas kepercayaannya kepada kami untuk membawakan acara pengajian pada malam ini. Suatu kehormatan bagi saya dan panggung terhormat, saya bisa hadir di tengah-tengah Bapak dan Ibu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.